Sangrong salo IPFT Simna Division ni saktharmung bai Hejamara Multipurpose Hall nogo khlaijakha IPFT Youth, IPFT tei IWFT ni salsani Divisional Annual Conference tei swmai tangrwmung panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha IPFT ni haste tangphang Montri Mebar Kumar Jamatia. Manjakha bodolni MLA Prashanto Debbarma, bodolni tangphang Yakchu Mongol Debbarma, TNEA ni achukphangjwk Gita Debbarma tei IWFT ni haste tangphangjwk Mary Debbarma akosong. Agini kwcham IPFT, Youth IPFT tei IWFT Simna Division swbaiwi haino hai khajak phirmani kwtal committee. Aboni yagulo sangrong salo IPFT Simna Division ni saktharmung bai Hejamara Multipurpose Hall nogo khlaijakha IPFT, Youth IPFT tei IWFT ni salsani Divisional Annual Conference tei swmai tangrwmung panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha IPFT ni haste tangphang Montri Mebar Kumar Jamatia. Manjakha bodolni MLA Prashanto Debbarma, bodolni tangphang Yakchu Mongol Debbarma tei TNEA ni achukphangjwk Gita Debbarma akosong. Pandao Simna Division ni IPFT, Youth IPFT tei IWFT committee ni kwtal adongrokno swmai tangrwkha IPFT ni haste tangphang Montri Mebar Kumar Jamatia. Pandao kok narwkha IWFT ni haste tangphangjwk Mary Debbarma, IPFT ni tangphang Yakchu Mongol Debbarma tei TNEA ni achukphangjwk Gita Debbarma, MLA Prashanto Debbarma tei pandani narwai okra Montri Mebar Kumar Jamatia. Ang chini samano. Aswk kosto khe phaikha chini borok rok. Chai chai nungya khlaiwi, nok nok yakagwi, bwhwi bwsa mai khe machai siya, ani sikla rok. Aswk sara Tripura. Aboni phol chinta manai khe. Dini thangwi chwng protek bosor rang puja kwrwi lai khe chwng. Dino bai phaikhe chalaio, acha machai wngo. Ang muitu mankha. 2017 ni 18 phano abo wngkha, 16 wngkha. Dabur chini, dabur chibon bai. Ang bo khub bo bondhu koi thalai rwdi dio. Hai khe tabuk kha. Tela jora phai train bai Kolkata jora. Rang bo kwrwi lai khe chwng kwrwi nini. Hotel thonglai maya. Thalai khe babu mano, aro kom khe man ba. Aro chwng seat maliya. Him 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 phai lai kha. Phungo hwnkhe chini flight, outer flight. Phungo ang sa 8ta wngna Tripura. Rang kwrwi, chwng thanglaikha airport o, oro bang thanglaikha, aro ma hapya. 12ta pore chwng ma hapnai hinjak. Hapmani chwng, phirok phani rang kwrwi kha, hotel thunani. Tamo khainai beba, kabal talik hamya ba, beba ko ko rok de, talik hamya ba, tho, khule ta barang jawo na. Airport barang khule. Muti khule mani chwng ko bong, chwng ke khule mani, ma habriya bisingo, hado khule. Imo ta. Tongma ta watwi phai ta, chwng khule semiya, watwi ho ho phai kama, sa, sibai ke. Sudo sibai ke. Hopong! Lakin hwnwi se aro airport se bo kisa bo kisa information se. Nang dukhan korma sama se. Chini borok thik tongo. Norok bahai no ano khujok, norok bahai no sir. Lama korkha khaila. Ruphrei tangnai se, ruphrei tangnai. Sotyo ni kok. Ang ta kono kok thuk thuk. O hai moro ba belai. Ulta se belai. Ang sotyo kok sotyo kok. Ulta kok. Hejamara bai ke hijabo ang. Ang kok sama kok ta kok. Chini party IPFT jeba chwng samung khai tongo. O kom, kom somoyo, kom boyoso. Ang challenge samano. Jekunu party bai khlai maya. 2009 o chwng IPFT chengo ang tongma. Noi auditorium Khumulwngo. Bwswk 50 jon si chwng. Puila chwng samung khe 50 jon. Chwng chengkho. 2009 last dike chwng thangkha Delhi o. Chwng to prai Delhi thanglaio. Onek kosto khlai chwng Delhi thanglaio. Onek kosto khlai. Bwswk kosto. Seat maya, ma thuya, ma chaya. Kaisa daba bo si 100 jon 200 jon ador khlai chwng. Delhi hoite auto thuk. Age to direct kwrwi. Hote jora si. Aswk kosto no phailaimani. Chini sikla rok, ang bar bar ma sao. Sabung bo hinlaio. Chesta khlai borokno bujoknani. Tangwi 15 din, 60 din, 70 din, 100 din. Bwhwi bwsa yakarwi. Yakung yakung robongwi. Watini watini hiya. Hatung satung hiya, belai chini sikla rok. Sara gurlaikha. Hejamarani simi Sanoni kokthum, Chini Khorang.